l'appel des amis. Ami, laisse ton rêve. Abandonne la rive où ton esprit s'endort dans l'immobilité. Viens lutter avec nous. Attitude pensive et signe de faiblesse en ce siècle agité. Arbore comme nous cette noble bannière qui s'enfle avec effort sous le vent du progrès. Pour les larges sentiers abandonne l'ornière. Agrandis l'horizon de tes songes abstraits. Viens vers la haute mer. Au large ta nacelle. Ouvre ta voile au vent et ton âme à l'orgueil. L'étoile du progrès dans la nuit étincelle. Le passé trop vieilli ne porte plus le deuil. Vois s'écrouler partout les antiques coutumes que le torrent du siècle emporte avec fracas. Ne nourris plus ton cœur de ces regrets posthumes dont le siècle vieilli ne fait plus aucun cas. Indolent troubadour de la gloire qui passe, ne peux-tu comme nous dérober un lambeau? Veux-tu vivre et mourir sans laisser une trace et sans rien disputer à l'oubli du tombeau? La réponse du poète. Je n'envierai jamais vos luttes incertaines et vos nuits sans sommeil. J'ai préféré toujours, aux flots parfois grondants, l'eau calme des fontaines, au combat sans merci les naïfs amours. Tandis que vous mêlez aux rumeurs des tempêtes, aux voix tremblantes, moi, comme au pain de Tibur, je ris de l'ouragan qui fait courber vos têtes, car mon ciel est formé de soleil et d'azur. Si l'onde du ruisseau légèrement se ride, c'est quand l'insecte glisse en rampant sur les eaux, ou que le vent du soir, sur cette onde limpide, fait pencher doucement la tige des roseaux. J'ai toujours sous les yeux la maison paternelle, les érables, les pins que mon père a plantés, le clocher tout jauni dont l'ombre communelle nous a, frères et sœurs, si longtemps abrités. Ne vous vantez pas trop de régner sur la foule. Le souci sur vos fronts a déjà fait son pli. Et vous n'ignorez pas que le flot qui vous roule vous livre sans retour au fleuve de l'oubli. Quel souffle a pu briser le rameau de Virgile? 10 000 ans passeront et le nom de Tibur rayonnera lorsque votre barque fragile aura déjà sombré sous quelque bord obscur. Combien d'ambitieux, contemporains d'Horace, de leurs verbes ont couvert ces chants harmonieux? Hélas, leur renommée en a perdu la trace, et l'astre de Flaccus brille encore dans les cieux. Cessez de caresser un espoir si fragile, quand on a vu le temple si rapide dans son cours, épargnant les accents d'Homère et de Virgile, emporter sans merci de superbes discours. Et rien ne restera de votre œuvre éphémère, tandis que de mes chants quelques vers épargnés peut servir, œuvre utile, à quelques jeunes mères, pour endormir, le soir, son enfant nouveau-né.